Hello, welcome back on PowerPoint tutorial. So आजको यो PowerPoint tutorial मा म तपाईहरुलाई PowerPoint मा chart कसरी राख्ने त्यो देखाउन गइरहेको छु. So I have my PowerPoint open र blank slide छ. म यसमा यहाँनेर हामी insert मा गइसकेपछि यहाँ माथि देख्न सक्नुहुन्छ. You can see it over here inside the insert menu. यहाँनेर chart भन्ने option हुन्छ. So I'm going to click in chart. त्यसपछि you will have a popped up menu with different item of charts. So अब यसमा आइसकेपछि तपाईहरुलाई चाहिएको तपाईको requirement अनुसार select any one of them. Yeah, for example, just a simple one. Okay, I'd like to go with line graph. Okay, so just a simple to illustrate. अब यहाँनिर chart आउँछ. यो line graph आइसकेपछि यो सँगसँगै Excel को सानो रूप तपाईहरुले यहाँ देख्न सक्नुहुन्छ. Just a small part of Excel. So यसमा तपाईहरुलाई अझै अरु थप्नु पर्यो भने you can just drag over here as a new series. यदि तपाईको 4 वटा भ्यालु छ भने you can just click here and drag over here. 5 वटा छ भने and just fill the value. You will see line appeared over here जस्तो कि series 4. Okay, so series 4 month 2 1 3 6 9. Okay, see, like a COVID going on now. But anyways, you see, for example, I don't need that, so I can remove this thing. And this was here. Series. Okay, so we have 3 series over here. And अब 8 तीनटा series छ भने ठीक छ. छैन भने you can add or remove like this and it's gone. अब value change गर्नु छ भने just fill it with your own value. है अब यो भइसकेपछि यसको काम सकिसकेपछि यसलाई बन्द गरिदिदा केही फरक पर्दैन. अब यो भइसकेपछि यदि तपाईहरुलाई फेरि नयाँ कुनै भ्यालु अब यस्तो छ फेरि हेर्नु है के हुन्छ भन्दा यता बाहिर भएको बेलामा अरु स्लाइडमा भएको बेलामा you won't get the menu with the यहाँ view भन्दा यता केही पनि छैन. अब हामी यो ग्राफमा गयौं. यो ग्राफको स्लाइड नम्बर 2 मा गइसकेपछि if I click inside the chart area यहाँनिर दुईटा अप्सन देख्नुहुन्छ डिजाइन एन्ड फर्म्याट. ओके, यो चार्ट टुल भन्ने भित्र असाइन भएको छ. सी चार्ट टुल भनेर आउँछ. अब यो भ्यू देखि यता जे नयाँ चीज हुन्छ जस्तो कि टेक्स्ट बक्स लाइक यु हेभ अलरेडी सीन चार्ट हैन अनि स्मार्ट आर्ट हो त्योहरुको अप्सनहरु चाहिँ यता आउँछ. तर क्लिक भएपछि मात्रै. यदि क्लिक छैन भने सी दोज आर गन. अब यो क्लिक भइसकेपछि यहाँनिर दुईटा आयो. सो नाउ यु क्यान एक्सप्लोर दिस टु मेनु. यदि यो चार्टसँग रिलेटेड केही पनि गर्नु छ भने यही दुईटा मेनु भित्र हुन्छ भन्ने कुरा चाहिँ तपाईले बुझ्नु पर्यो. फर एक्जाम्पल I wanna add one more line. So के गर्ने तपाईको Excel कहाँ गयो त फेरि. So just click on this chart, go to design and see you have edit data or select data. Select data गर्दाखेरि चाहिँ पनि हुन्छ हैन. But still you are going to edit the data. Okay, अब edit data गरिसकेपछि यहाँनिर आउँछ. त्यसपछि you can do whatever you want to do. अब यसपछि चार्ट टाइप चेन्ज गर्नु छ भने you can go over here and change. अहिले म त्यता कतै गइन. सो डिजाइनहरु चाहिँ यहाँ छ हैन. You can go with your design. अनि कलरहरु यहाँ छ. कलर थीमहरु you can work out with your corporate color theme हैन. अनि त्यसपछि अब यहाँ लेआउटमा चाहिँ के छ भन्दा अलिकति तपाईले ध्यान दिनु पर्ने कुरा चाहिँ यही हुन्छ के जस्तो कि अहिले के छ तपाईको टाइटल चार्ट टाइटल माथि छ. चार्ट टाइटल you can change from here to है यहाँनिर क्लिक गरेर you can your chart title. Okay, so अब यो भइसकेपछि यो चार्ट टाइटल देखाउनु छैन अथवा यसलाई तल देखाउनु छ हैन. अब यहाँनिर गएर हेर्नु क्विक लेआउट भित्र गएर हेर्नु भयो भने अब यो सिरिज 1 2 3 अहिले यता आयो. यो सिरिजलाई हाम्रो यसरी थियो सुरुमा. यसलाई म यसरी राख्न चाहे अथवा माथि टाइटल तर तल चाहिँ इन्डेक्स यसरी राख्न मन लाग्यो भने I can go with the same idea. Okay, so it basically अब हामी format मा आयौं भने format it's just about formatting the things over here which is not a big deal I guess हैन. अब यहाँ तपाईले height हैन chart को height width हैन. अनि त्यसपछि यदि तपाईहरुको यो अलाइन मिलाउनु पर्यो भने हैन. So I don't think
you will need to do this हैन किन भन्दा एउटा स्लाइडमा एउटा चार्ट राख्यो भने just if you need, in case you need, you can align your chart anywhere on the on the page. Okay, so after that text fill and text fill color change garnu paryo bhane, so which is this one, so text fill red. So formatting is not a big deal, you can just go and see, click, what happened, nothing happened. Okay, so formatting the यसरी नै हेर्ने हो हैन. So if you think you are out of your league, just Control Z and have your own previous design. So okay, that's it for this video. अब यो चार्ट बनिसकेपछि डिलिट गर्नु पर्यो भने चाहिँ फेरि हेर्नु है, यता भित्र भित्र आएर डिलिट गर्न थाल्नु भयो भने you will lose your data. So यस्तो चाहिँ कहिले पनि नगर्नु होला. Just make sure कि तपाईले यो पहिला कतै एक ठाउँमा क्लिक गर्नु, that will select your whole chart and then delete. Okay, and then delete. If that delete doesn't work, just click on the border of your chart. Okay, यस्तो यो चारवटा एरो आएको देखेपछि यसमा क्लिक गरेर डिलिट गरिदिनु भयो भने you will remove your chart. So that's it for this video. I guess you learned how to add chart and play with some basic of charts in PowerPoint. So see you in the next video. Bye bye.